Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен студире Екатерина Фомина. Сывлӑх сунатӑп сире пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнӗ ҫулта ҫӗнӗ саккунсем Раҫҫейри чылай тытӑмра улшӑнусем вӑя кӗреҫҫӗ. Ӗҫне кура тивӗҫӗ Ҫӗнӗ ҫул умӗн правительство ҫуртӗнче патшалӑх наградисем пачӗҫ. Газ хуҫалӑхӗн аталанӑвӗ пӗр вырӑнта. Шупашкарта кӑвак ҫулӑм историне сӑнлакан музей хута кайрӗ. Тӗлӗнтермӗш Хӗл Мучи. Шупашкар районӗнче музыка инструменчӗ калакан асамҫӑ пурӑнать. Кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен ҫӗнӗ саккунсем вӑя кӗчӗҫ. Вӗсене пӗрле тишкерсе тухар. Иртнӗ ҫул йышӑннӑ саккунпа килӗшӳллӗн чи пӗчӗк ӗҫ укҫи пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен сахалрах пулмалла мар. Халӗ вӑл 11 пин те 280 тенкӗпе танлашнӑ. Унсӑр пуҫне ӗҫсӗр юлнисене малтан 850 тенкӗ тӳленӗ пулсан малашне пин ҫурӑ парӗҫ. Кӑҫалтан нумай ӗҫ тӑвакан центрта та налука комиссисӗр тӳлеме пулать. Унччен ҫакна налук службин сайтӗнчи харпӑр хӑй кабинетӗнче ҫеҫ тума пултарнӑ. Анчах тӳлени пирки справка илес тесен банксемпе терминалсен пулӑшӑвӗпе усӑ курма тивнӗ. Унта вара комисси илнӗ. Тепӗр ҫӗнӗлӗх пурлӑх налукӗпе ҫыхӑннӑ. Халӗ федераци казначействин ятарлӑ счечӗ ҫине кирек мӗн чухлӗ те укҫа куҫарма юрать. Налук служби хӑйне кирлине татса юлать те ыттине заявлени ҫырсан каялла тавӑрса парать. Халиччен ҫул-йӗр правилисене пӑснӑшӑн пуҫтаракан штрафсем республика бюджетне пуянлатнӑ. Ҫав шутран ҫул-йӗр фондне мӗн чухлӗ укҫа хывассине регион ертӳҫисем хӑйсем татса панӑ. Малашне вара пухӑннӑ мӗнпур укҫа ҫак фонд шутне куҫӗ. Ҫавна май ҫулсене тума тата юсама ытларах май пулӗ. Пурте усӑ куракан пӗве-кӳлӗсенче пулӑ тӳлевсӗрех тытма юрать. Унчченхи йӗркене пӑрахӑҫланӑ. Пӗве тавра тытса ҫавӑрнӑ хӳмесене 2020 ҫулхи раштавӑн 31-мӗшӗччен илсе пӑрахмалла. Енчен те предприниматель ҫӗр лаптӑкне туянса унта хӑй пӗве чавнӑ пулсан ку ҫӗнӗлӗх ӑна пырса тивмест. Вӑл ҫавӑн пекех пулӑҫсенчен укҫа ыйтма пултарать. Вӗсем экономикӑпа промышленноҫа аталантараҫҫӗ, халӑх пурнӑҫне лайӑхлатассишӗн ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ. Правительство ҫуртӗнче Ҫӗнӗ ҫул умӗн пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ тӗрлӗ професси ҫыннисене чысларӗҫ. Пысӑк хисепе тивӗҫнисен йышӗнче 50 ҫын. Пурте вӗсем ҫамрӑкла пӗрре суйланӑ ӗҫе чылай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑваҫҫӗ. Вӑл йышра промышленноҫпа вӗрентӳре, ӳнерпе культурӑра, ҫарта, сывлӑх сыхлавӗнче тата ытти тытӑмра пысӑк ҫитӗнӳ тӑвакансем. Гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче истори енӗпе ӗҫлекен Виталий Иванов, сӑмахран, чӑваш халӑх пуянлӑхӗ пирки 170 ытла наука ӗҫӗ, монографисем хатӗрленӗ. Вӑл республика умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орден медальне тивӗҫрӗ. Эпир Мускавра наука издательствинче пысӑк монографи кӑлартӑмӑр. Ун ячӗ Чуваши. Пӗтӗм чӑваш халӑхӗ ҫинче, ун историне, культурине нумай-нумай ҫулсен тӗпченӗ хыҫҫӑн эпир ҫав итогласа ҫак пысӑк кӗнекене пирӗн кӑларма май пулчӗ. Халь ҫак кӗнеке вӑл тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫӗршывсенче ӗҫлекен наука библиотекисенче. Апла пирӗн чӑваш халӑхӗ ҫинчен, чӑваш халӑхӗн историне, культурине пӗлекенсен йышӗ анлӑн. Ҫитӗнекен ӑрӑва Тӑван ҫӗршывшӑн усӑллӑ ҫын пулма вӗрентесси, паллах, ашшӗ-амӑшӗпе пӗрлех вӗрентекенсен тивӗҫӗ. Уявра тӗрлӗ шкулта нумай ҫул ачасене пӗлӳ парса ҫитӗнӳ хыҫҫӑн ҫитӗнӳ тӑвакан вунӑ педагога Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учителӗ ят парса чысларӗҫ. Паянхи кун вӗрентӳ ӗҫӗнче ӗҫлеме ҫӑмӑлах мар. Эпир ҫавах та ачасемпе пысӑк тӗллевсем лартса ҫав тӗллевсене пурнӑҫларӑмӑр. Раҫҫей шайӗнче малти вырӑнсене тухса хамӑр Чӑваш Республикине пысӑк шайра тытса пыма тӑрӑшрӑмӑр. Мана малашне те ӗнтӗ ҫак ӗҫре тата та тӑрӑшса ӗҫлеме ҫак паян чыслани хистет. Хулара чӑваш ачисем вырӑсланса пыраҫҫӗ. Пирӗншӗн вӑл чӑваш чӗлхи вӗрентекенсемшӗн тӗп тӗллев вӑл ачасене чӑвашлӑх туйӑмне упраса хӑварасси, сыхлас тӗллев. Ҫавӑнпа та хамӑр тӗллеве эпир тӑрӑшса пурнӑҫлатпӑр. Ҫӗрпӳ хулинче чӑвашлӑх аталансах пырать. Манӑн ӗҫе ҫавӑн пек республика шайӗнче тивӗҫлипе хакланӑшӑн эпӗ питӗ мухтанатӑп, савӑнатӑп. Тухтӑрсем те яланах пысӑк хисепре. Нумайӑшӗ ӗмӗрӗпех чунпа парӑннӑ ӗҫре вӑй хурать. Елчӗк район больницинче шӑл тухтӑрӗнче тӑрӑшакан Юрий Пыльчиков, сӑмахран, профессире 40 ҫула яхӑн. 79-мӗш ҫулта тытӑнса паянхи кунчченех эпӗ пӗр районта ӗҫлеп, пӗр специальноҫпа. Вӑй ҫитнӗ таран ҫынсене пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Ҫул-йӗрпе транспорт, строительствӑра тухӑҫлӑ ӗҫлекенсем, ялсенче тӑван культура аталанӑвне пысӑк тӳпе хывакансем тӗрлӗ хисеплӗ ята тивӗҫрӗҫ. Михаил Игнатьев пурне те чӗререн тав сӑмахӗ каларӗ. Эсир пур чух Раҫҫей Президенчӗ пирӗн ума лартнӑ тӗллевсене эпир яланах пурнӑҫа кӗртме пултаратпӑр терӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Игорь Ульянов. Чӑваш Енре иртнӗ ҫул 320 ытла нумай хваттерлӗ ҫурта тӗпрен юсанӑ. 93-шне аукционсем ирттерсе перекетленӗ укҫапа йӗркене кӗртнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Советски урамӗнчи 18-мӗш ҫуртра пурӑнакансем патне те ырлӑх маларах ҫитнӗ. Планпа кунта тӗп юсав 2037-мӗш ҫулта ҫеҫ тумалла пулнӑ. Ку ҫурта ҫур ӗмӗр каялла хӑпартнӑ. Вӑл тул енчен улшӑнман пулин те шалта ҫӗнӗлӗхе тӳрех асӑрхатӑн. Икӗ ҫул каялла кунта ҫивиттине улӑштарнӑ. Халӗ вара сивӗ тата ӑшӑ шыв пӑрӑхӗсемпе хутса ӑшӑтмалли тытӑма. Мӗнпур ӗҫе аукционсем ирттерсе перекетленӗ укҫапа тунӑ. Ҫак ҫуртра пурӗпе пилӗк тӗрлӗ ремонтсем иртрӗҫ. 10 миллиона яхӑн укҫа тӑкакланӑ ҫак ӗҫсене туса ирттермешкӗн. Малашне ҫак ҫуртра тата фасад ремонт тума пултараҫҫӗ и подвальный помещенисемпелен фундамент ремонт тума май килет. Ремонт ирттермешкӗн укҫа пуҫтарас енне те кунта лайӑх йӗркеленӗ. 2018-мӗш ҫулхине илсессӗн вӗсем 106%. Ку мӗн калать-ха? Ытти иртсе кайнӑ ҫулсенчи задолженностьсене те вӗсем хальхи кун хупса пыраҫҫӗ. Сӑмах май, химиксен хули тӗп юсавшӑн укҫа пуҫтарассипе республикӑра иккӗмӗш вырӑнта, пӗрремӗшӗ Пӑрачкавсем. 2018-мӗш ҫулта хулари 17 ҫурта юсама палӑртнӑ пулнӑ. Чӑннипе вара 26. Ҫакӑн валли 178 миллион тенкӗ тӑккаланӑ. Советски урамӗнчи пӳрт юсавӑн хушма списокне кӗнӗрен подрядчик ӗҫе юпа уйӑхӗн 23-мӗшӗнче кӑна пуҫӑннӑ. Апла пулин те хваттер хуҫисем вӑхӑтлӑх йывӑрлӑха тӳсме хатӗр пулнӑ. Рабочисем те тӑрӑшулӑхпа палӑрнӑ. Графикпе пӑхнӑ икӗ уйӑх вырӑнне тӗп юсава пӗр уйӑхрах вӗҫленӗ. Пирӗн уҫнӑ чухне вӗри шыв каймастчӗ, вӗри шыв кайнӑччен каятчӗ пирӗн сивӗ шыв. Просто юхтараттӑмӑрччӗ. Пока вӗри шыв кайиччен. Ахаль уҫапӑр та, вон, тытма пулмасть. Прямо кипяток каять. Тӗп юсав маларах тӑвасси ҫуртра пурӑнакансенчен те нумай килет. Вӗсен ку ыйтӑва хастартарах хускатмалла тата вӑхӑтра тӳлемелле. Республикӑра халӗ тӗп юсавшӑн укҫа 84% пуҫтараҫҫӗ. Ку вӑл Атӑл тӑрӑхӗнчи чи лайӑх кӑтартусенчен пӗри. Шанчӑклӑ подрядчиксен списокне те ҫирӗплетнӗ ӗнтӗ. 2018-мӗш ҫулта пӗр компанипе те килӗшӳ татман, мӗнпур ӗҫе вӑхӑтра вӗҫленӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Надежда Андреева, Вадим Владимиров. Ӗҫ хатӗрӗнчен пуҫласа газ кӑмаки таранах. Тӗп хулари «Газпром» газораспределени пӗрлешӳре музей уҫӑлчӗ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Музея иртнӗ ҫул пуҫламӑшӗнче йӗркелеме пуҫланӑ. Экспонатсемпе сӑнӳкерчӗксене республикӑн тӗрлӗ районӗнчен пуҫтарнӑ. Кунта газпа транспорт тытӑмӗн пӗрремӗш докуменчӗсем те упранаҫҫӗ. Кӑвак ҫулӑм Чӑваш Ене 1957 ҫулта ҫитнӗ. Тепӗр ҫулталӑкран Шупашкарти Энгельс урамӗнчи 34-мӗш ҫурт ырлӑхпа усӑ куракан пӗрремӗш пӳрт пулса тӑнӑ. Чӑваш Ен ертӳҫи газ хуҫалӑхӗ республикӑра пурнӑҫланакан социаллӑ проектсемшӗн пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Иртнӗ ҫулсенче 179 фельдшерпа акушер пункчӗ, 10 культура ҫурчӗ, 15 кинозал уҫнӑ. Объектсене пурне те газпа хутса ӑшӑтаҫҫӗ. Музей икӗ залран тӑрать. Пӗр пайӗ 2000-мӗш ҫулчченхи историе, тепри хальхи тапхӑра сӑнлать. Музей алӑкӗ пурин валли те уҫӑ. Уйрӑмах вӑл малашне газ тытӑмӗнче ӗҫлеме ӗмӗтленекен студентсемпе шкул ачисемшӗн усӑллӑ пуласса шанаҫҫӗ. Пӗчӗк тупӑшлӑ тата тулли мар ҫемьере ҫитӗнекен ачасем валли Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе шоколад. Чӑваш Енри потребительсен пӗрлешӗвӗ 15 ҫул ытла ятарлӑ акци йӗркелет. Пирӗн корреспондент Алексей Енейкин Хӗрлӗ Чутай районӗнчи уявра пулса курчӗ. Чӳк уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа Чӑваш Енри кашни райпо лавккинче ҫакӑн пек ещӗк курма пулать. Унта кирек кам та шоколад хурса хӑварма пултарать. Ырӑ ӗҫе Ҫӗнӗ ҫул умӗн потребительсен пӗрлешӗвӗ Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти пулӑшнипе йӗркелет. Ҫӗнӗ ҫулта кашни ача асамлӑх кӗтет, савӑнӑҫ кӗтет. Эпӗ те хамӑн хӗрачасене анчах мар, ытти ачасене те савӑнтарма пултарнӑшӑн хӗпӗртетӗп. Мучикасси лавккинчи шоколад ещӗкне пушатма вӑхӑт ҫитнӗ. Ял-йыш ӑна кӑмӑлтан тултарнӑ. Эп ҫак лавккара 30 ҫул хушши ӗҫлетӗп. Юлашки 10 ҫул хушшинче кашни ҫулах акци ирттеретпӗр. Ялти халӑх ҫак акцине пурте пӗлеҫҫӗ, савӑнсах кашни ҫулах хутшӑнаҫҫӗ. Ыркӑмӑлтан пухнӑ пылак кучченеҫе уявра шӑпӑрлансем кӗтеҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутайра пӗчӗк тупӑшлӑ ҫемьере ҫитӗнекен ачасем валли саккӑрмӗш хут елка йӗркелеҫҫӗ. Чӑрӑш тавра вӑйӑ-кулӑ, юрӑ-ташӑ иртет. Ачасем тӑрӑшсах Хӗл Мучине сӑвӑ калаҫҫӗ. Вӑштӑр-вӑштӑр ҫил вӗрет, питӗ сивӗ чӗпӗтет, питӗ сивӗ чӗпӗтет, хӗле ҫитни пӗтерет. Ой, маттур хӗрача. Ҫулталӑкри чи кӗтнӗ уяв, паллах, ачасемшӗн кӑна мар, ашшӗ-амӑшӗшӗн те пысӑк савӑнӑҫ. Нумайӑшӗ тӗрлӗ юмахри сӑнар евӗр капӑрланса килнӗ. Виҫҫӗмӗш ҫул уже килетпӗр кунта. Елки та чипер. Питӗ килӗшет пире. Ҫавӑнпа кашни ҫулах килетпӗр ҫакӑнта эпир. Хӗл Мучи те килӗшет, Юрпике те килӗшет. Хаваслӑ ташлатпӑр, юрлатпӑр. Хӗрлӗ Чутай районӗнче уява хатӗрленсе ачасем валли пӗтӗмпех 40 лавккара шӑккӑлат пухаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул ҫитет, канфет ҫималла, шоколад ҫималла, мандарин ҫималла-и. Ҫавӑнпа та кам ҫав япаласене илеймасть, пулӑшса парас тесе енӗпе ҫавӑнпа ҫак япала йӗркелесе пыратпӑр эпир. Кашни ачашӑнах Ҫӗнӗ ҫул уяв пулмалла. Ҫӗнӗ ҫула Хӗл Мучине кӗтсе илмелле, уявлӑ пулмалла. Канфет ҫисассӑн тата уяв пысӑкрах пулӗ. Савӑнӑҫ туллирех пулса пырать. Чӑвашпотребсоюзпа «Единая Россия» парти пуҫарӑвӗ ҫулсерен сахал тупӑшлӑ е тулли мар ҫемьере ӳсекен пиншер ачана савӑнӑҫ кӳрет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Екатерина Янгалакова. Ҫӗнӗ ҫулта пурте ӗмӗтсем пурнӑҫланасса шанаҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ иртен-ҫӳренрен кӑҫалхи ҫулталӑкран мӗн кӗтнине тӗпчерӗ. Пурнӑҫланса пыччӑр ӗнтӗ ӗмӗтленнӗ шухӑшсем. 2019 ҫулта мӑнука кӗтетӗп ӗнтӗ, внучка или внук пулать-и. Сывлӑх. Мӗн пире урӑх нимӗн те кирлӗ мар. Сывлӑх только. Проезд троллейбусне мӗн тӑвас пулать, бесплатно пенсионерсем туса памалла, льгота пенсионерсем памалла туса. Вот ҫавӑн пек шутлап эп. Сывлӑх, телей. 2019 ҫулта ЧМК дипломне илесшӗн. Мана сывлӑх кирлӗ. Халь куҫпа операци турӑм кӑҫал. Иртнӗ уйӑхра куҫӗ курмасть. Халь почки операцине каймалла. Пире, пенсионерсене, пурӑнмалӑх укҫа паччӑр. Вот и все. Веҫех тӑвасшӑн. Юр тасатма кас нумай тасатас пек. Телей те ӑнӑҫу, сывлӑх пултӑр. Путешествовать тума каясшӑн. Укҫа пултӑр. Мускавра мар, кунта Чӑваш Енче. Веҫ хамӑртан килет. Ним те кӗтмеппӗр эпир. Лайӑх пурнӑҫ только кӗтетпӗр. Сывлӑх пурне те. Пур енчен те лайӑх пултӑр. Чӑваш Енре тӗрлӗ музыка инструменчӗ калакан Хӗл Мучи пурӑнать. Асамҫӑ хӑйӗн ӑсталӑхӗпе пурне те паллаштарма хатӗр. Тӗлӗнтермӗш Хӗл Мучипе тӗл пулма пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкар районне ҫитсе килчӗ. Кунта асамлӑх хуҫаланнине тӳрех туйса илетӗн. Йӗри-тавра кӑпӑшка юрпа пӗркеннӗ чӑрӑшсем. Юмахсенчи сӑнарсем ирӗклӗ утса ҫӳреҫҫӗ. Пурне те савӑнӑҫлӑ вӑййа йыхравлаҫҫӗ. Салам, ачасем! Аслисем те ҫамрӑксем, пӗчӗк шӑпӑрланӗсем! Хӗл Мучи юрӑ тӗнчине илӗртет, туйи те унӑн асамлӑ. Вӑл тӗлӗнмелле кӗвӗ кӑларать. Асамҫӑ ӑна хӑех ӑсталанӑ. Унӑн тӗллевӗ – авалхи музыка инструменчӗсене упраса хӑварасси. Сӑмахран, Кавал пирки Хӗл Мучине Вӑрмар районӗнчи пӗр ялта каласа панӑ. Ытти ҫӗрте те кӑсӑкли сахал мар тупнӑ вӑл. Халӗ хӑйӗн пуянлӑхӗпе хавхаланса паллаштарать. Кашни чӑвашӑн чунӗнче кӗвӗ, юрӑ. Ҫавӑнпа кашни ялтах кӗтӳҫсем ӑсталанӑ ҫак кӗвӗ хатӗрӗсене, халӑха савӑнтарнӑ, хӑйсем те савӑннӑ. Кичем пурӑнман. Ку кӗвӗ хатӗрне хӑмӑшран тунӑ. Кунта вара вӗҫне мӑйрака лартнӑ, сас вӑйлӑрах кайтӑр тесе. Ҫавӑн пек ҫутҫанталӑкри япаласемпех ҫынна мӗн хупӑрлать килте, пурӑннӑ ҫӗрте, ҫав япаласенчен пуринчен те кӗвӗ хатӗрсем ӑсталанӑ. Хӗл Мучин ӑсталӑхӗ вӗҫӗ-хӗррисӗр. Чи кӑсӑкли – асамҫӑ ятарласа музыкӑна вӗренмен. Апла пулин те вӑл темрен те илемлӗ кӗвӗ кӑларма пултарать. Акӑ хур тӗкӗ те мӗнле янӑрать. Хӗл Мучи керменӗнче чӑннипех те асамлӑх хуҫаланать. Кунта 2000 яхӑн юр пӗрчи. Чӑваш Енре пурӑнакан ачасем хӑйсен ӗҫӗсене Хӗл Мучине темиҫе уйӑх ярса панӑ. Чӑннипех те тӗлӗнтермӗш. Ачасем ӑсталанӑ юр пӗрчисене тирпейлеме нумай вӑхӑт кирлӗ пулчӗ, теҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Кашни хӑйне евӗрлӗ. Пӗчӗк маҫтӑрсем мӗн кӑна усӑ курман: кӗрпе, пластик савӑт тата ытти те. Юр пӗрчисене кунта та тума пулать. Курма килекенсене ҫавӑн пекех Сурхури уявӗпе паллаштараҫҫӗ. Ачасем килтен киле ҫӳреҫҫӗ, чӑвашсен йӑли-йӗркине тӗпчеҫҫӗ. 5 ҫул каялла 200 ача анчах кунта пулнӑ. Кӑҫал 3000 ача килчӗҫ. Питӗ нумай ӗҫленӗ, тӑрӑшнӑ. Пӗтӗм геройсем пӗтӗм чунтан ӗҫлеҫҫӗ ачасемпе. Проекта ятарласа халӑх пуянлӑхӗпе ҫывӑхрах паллаштарас тӗллевпе йӗркеленӗ. Ӑна ҫӗршыв шайӗнче темиҫе хут палӑртнӑ. Вӑл ачасен чи лайӑх маршручӗ ята тивӗҫнӗ. Йӗркелӳҫӗсем ҫакӑнпа кӑна ҫырлахасшӑн мар. Малашне Мари тата Тутар республикисенчи Хӗл Мучисемпе пӗрлехи проект йӗркелесшӗн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Екатерина Янгалакова. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Малалла пирӗн эфирта Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗн Варнавӑн Раштав саламӗ. Чипер юлӑр. В вертепе родившийся и в яслях возлюди нашего ради спасения. Так воспевает Святая Церковь, прославляя Рождество Христово. Поздравляю вас, дорогие братья и сестры, с праздником Рождества Христова и с новолетием. Мы должны особенно провести этот праздник с молитвой. И молитва такая должна, чтобы она именно возносила Господу, к родившему Христу. Потому что сегодняшний день особенный. Господь пришел нас спасти всех погибающий мир. И Он проповедовал нам, как жить, как спасаться и как вообще вести себя. В Святом Евангелии все сказано, и мы должны, дорогие братья и сестры, исполнять это и молиться всегда, чтобы Господь нас простил и когда нужно призвал к себе в Царство Небесное. Очень страшно быть вне Царства Небесного. Желаю вам, дорогие мои, быть с Богом, а Господь всегда придет на помощь вам. И чего будете просить, Он будет выполнять, исполнять и помогать вам в вашей жизни всю жизнь. Будем молиться и будем прославлять. И особенно день Рождества Христова прийти к бедным, немощным, лежащим, беспризорным людям и их поздравить с праздником. И какой-то принести гостиниц, чтобы и у них был праздник Рождества Христова. Призываю Божие благословение на вас, а особенно на детей, детский праздник, потому что Рождество Христово Бог младенец. Призываю Божие благословение и желаю вам здоровья и Божьей помощи в ваших нелегких трудах. С праздником!